का दरिया बह ही गया। इश्क इबादत बन ही गया। खुद को मुझे तू सौंप दे, मेरी जरूरत तू बन गया। बात Video start kuri ase. Video start kuri ase to. Yate apni khan, yate kuti bi najabi to, first te apni khan yate Play Store te jabi. Play Store te ghusa piche te yate, Play Store te ghusa piche te aro yate type te click kuribi, yate click kura piche te aro yate apni khan ki likhibo, Avi Player. Ki koise? Avi Player. Yate ena likhibi Avi. Yate Avi Player likhibo. AVEE. Yate ase na, yate click kuri dibi. Yate click kuri dibi piche te aro yate bishi ena ahi jabo to, yate kuti bi najabi, first te thaka yate Avi Player, Avi Music Player Pro yate click kuri dibi. Yate click kuri dia piche te apni khan yate bishi ase to, yate etu nishina ena thakibo, dikhi ase na? To etu nishina apni khan yate edit kuribo paribo. To yate ena kurina yate apni install kura nai koile apni install kuri lobi. To yate moi already moi to download kurina ase, to moi yate simply open kuri dibo. Apni khan bi download kurina yate open te click kuri dibi. Yate open te click kuri dia piche te aro yate ena ahi jabo. To yate video te ekbar play kuri sabo, apni khan bi sai sabi. Westlife Hello My Love ase etu video to. To etu nishina ena play hobo. To yate apni khan bishi change kuribo la ase. To yate dikhi ase na, yate box to yate click kuri dibi. Yate click kuri dia piche te yate sai sabi apni khan. Yate ena ahibo, to apni khan yate ena click kuri dibi. To yate bi ena ahi jabo, yate click kuri dibi. To yate bishi ase, etia nathikai, network bia thaka para. Aro yate X likhi na ase na, yate X tu kile likhi koile to etu apni khan music tu kila words para start kurina ase, yate click kurile etu words te yate ena show kuribo. To yate Westlife la ase, Westlife Hello My Love first ase, to yate table ulai ase. Etu nishina ena ulabo aro yate jaina aro apni khan NCMD bana nishina banabole mon ase koile aro yate ena simply click kurina yate etu nishina ena banabo paribo apni khan. To yate gana bi change kuribo paribo yate. Yate gana change kuri ase. Yate ena click kurina yate bishi ase, apni khan ki kuribole mon ase to etu nishina ena kuribo paribo apni khan. To ena kuribo paribo apni khan. To etu nishina ena banabo paribo to. Aro yate apni khan edit te yate jabi, yate ja piche te, yate first image ase na, yate image te click kuri dibi, aro yate image te click kuri dibi, aro yate image te click kuri dibi. Ena kurina aro apni kiba para kiri sabi, etu nishina ena banabo paribo, aro yate ena banabo paribo. To apni khan photo halibole mon ase koile yate pick image te click kuribi. Yate pick image te click kura piche te etu ena ahi jabo to. Moi yate apni khan ke etu hali ena dikhai dibo, PUBG Lite la. Yate simply pick kuri dibi, aro yate ena kuri dibi, aro pick kuri dibi. Pick kuri dibi, yate ena jaise. Etu nishina, aro yate etu background la ase, aro etu round yate ahibole, ahi dibole mon ase koile to, aro yate pencil te click kuribi. Yate click kura piche te aro yate second te blur effect la niche te yate image ase na, yate click kuri dibi. Yate click kuri dibi piche te aro yate image te click kuri dibi. Aro yate click kuri dibi piche aro yate click kuri dibi. Yate click kuri dibi piche te sabi, apni khan dikhi ase na, etu nishina ena banabo paribo. Yate image halibole mon ase koile yate pick image te apni khan click kuribo. Click kura piche te aro yate ena jabi, ena jabi piche te ena kuribi. Aro yate ena kurina apni khan kuribo paribo. Yate ena ase to moi yate apni khan ke ekta lagai na dikhai dibo, aro yate poster maker te ase. To apni khan yate ki halibole mon ase to moi etu eni hali na dikhai dibo apni khan ke. Etu nishina ena hali na apni khan kuribo paribo. Aru yate sabi, etu ena banabo paribo. Aru yate etu ena ase toh, apni ena banabo paribo. Yate bishi ase. Aru yate bi ase. Etu nishina ena. Toh dikhi ase na apni khan? Nike la ase, Apollo na. Apni khan huni thakibo. Aru yate ena click kuri na, yate click kuri piche te aru yate ena bi banabo paribo. Yate ena banabo apni khan. Etu nishina apni khan banabo paribo apni khan toh. Apni khan etu video toh buji na, aru yate apni khan edit kuribole mon ase koile yate bishi edit kuribole ase toh, yate ki ki blur effect khan ki ki apni khan edit kuribole mon ase koile yate kuribo paribo toh. Moi apni khan ke simply etu koi dibo toh, apni khan yate ki kuribole ase apni khan try kuribo koile yate try kuri sabi toh. Aji la video toh etu ase toh, next video te log kuribo. Aru apni khan moi la channel subscribe kura nai koile channel ke bi subscribe kuri dibi, aru bell icon ke bi on kuri na rakhibi, kile koile moi notun video upload kura time te apni khan la hath te first notification ahibo karne. Aru apni khan video bhal lagise koile toh moi la channel subscribe kuri dibi, aru video ke like kuri dibi, aru apni khan ena madad kuri thaka para. Aru apni khan next video te ki la topic te ani dibole mon ase, banai dibole mon ase, apni khan kobi toh moi next video te etu hisab te video banai na ani thakibo. Till then, take care. God bless.